Well, rhain má caint Séamus agus an bhaint bhí ag eile tUltach agus hílma le túsach ar caint an gurú sé aonanta táhachta rud bagála seo chóirt ar an síl as ar ascar se héananig sa síl sóisialta bhí an snám ná sílim dáthaí gurú teanchair ag sin ar chuid na barú le ha bhí ag a héin fan teanga agus fa phobal na Gaeltachta agus beidir fa úsáid a bhéarla. Agus tar ná hanig Séamus ar a téal an 8-8 chocolate a réim mar sin gur fearra a bhí ar hiúis réim a smáileat an 9 agus an 20. Agus tá go leor tuairiscí agan ó chreachtarí bhí taistil an snám ó Hansard Westminster mar hampla agus tuairiscí ó Ward na Gantar cúinsí an Congested Districts Board fá go dé go bacht agus bhí daoine an socheantar sin an snám. Agus nuair a tá treachtarí is dóthe déanú cúinsí ar Séamus, bíonn siad a chuir na le go bhfuil se scríb fan 9 ach sin rud atá gur chas an síl measar an máil an sna cantar seo, agus gurún bachtain sin sna cantar sin go maithe se an sna seohadaí agus na daithidí, agus go deochaí ar gurú Séamus a cúinsí go héiríonn ar a bhí se scríb an na lua fiúidí gurú se cúinsí ar a téal a tháinig se lena lein. Ná mar hapla tá tuairiscí ar an Derry Journal ar heileach for buas an acras chuas ar a tár an 9-26 ná 27. Na bhí fíorhachtain is na cantar sin snám. Agus bhí teancaigh sin ar ghearcún na naoí fantanga agus ar ghearcún bhí a Grianna gcónaí cantir ar reachtanis a bhí ag na pobl seo an dhéatar. Bhí seo in dhéatar go na ngáil, bhí se ganamara, bhí se ans na cantar ar gulta seo le go ráthún bearla lóirt le na methe chóirte dír, cans gur bheith dífa na cantar ar bheas, gur bheith dífa bhailir imirce agus bhí réite san an snám go dtéon mhaith Gaeilge duit nuair a hen tú má cúil in nearagail tá bearla i dhealart le bheith gobar na ragan tú náit. Ach in sin ar a le eile sin rud a bhí samúil ar a chuoi Séamus hausc agus nuair a chuir se bhí se na himire ag chunrú na Gaeilge. Gur chuir sé aontas mór lech na Gaeltachta ar a hasí na daoine seo thart an cheantar gur daoine measar le a Róise acu an sa Gaeilge, gur daoine ro éidethe a Róise acu an sa Gaeilge, agus sílim godog sin ardú manma dá bhaitear na héite gur sin na tarlú fásta bhí híomhar a scéal sin.